Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 10 tarikor hóboror mazé arekkán hóbor diyé, Bormar zibá niki RFA hóbor ola, Bormar hátar hóbor hoóla ókkole aró hóbor ókkol diyé, onoráre hóbor iín fúnai. Foila cúrut mazé Fattirkillar mazé bóle bicí maramari diyé, bana Fattirkillar hóbor ainné Moge, Moge, Moge. Yíanoré hoiyúm, baiththá baiththá gorí. Aró ekkán, nani zibá, Ume ei razaye zibá uggúa komiti baindé Arkanolla, híba bóle héçe aiyére dol óiye gaiya hoçé, Arkanor Mok ókkolor loiyére. Foila cúrut yían ikkini giriyére hoi diyé. Onora ziyán niki Fattirkillar mazé 10 tarikor din, hóbor de 11 tarikot zadde na. 10 tarikor din sair fañs cót maincé zaiyére militeri, fulicor gáñthire hámla goijjé. Laçí suça loiyére en hoór. Rohingyaye laçí suça loiyére hámla goríyore asmaiyore bol fail dibo. Laçí suça loiyére de asé fattór mari, bonduk ó asé fóñti, toi hámla goijjé en hoór. Tóile ítara uggúat mazé hámla goijjé de no sair fañs cót maincé. Uggúat goijjé de no hámla, hítara guñça re thana cuk uggúat mazé yó goijjé. Fulicor de asé borgáthi uggúat mazé yó goijjé. Duwá zagat mazé ekú dine hámla goijjé. Hone e komiti olaye, e de asé Mok bagi, Mok hóraf bagi zibá asé íbaye. Yían goilló de Bormar militerire. No? Tóile sair fañs cót maincé tará hámla gorónor baade uggúa militeri moijjé, uggúa fulicó moijjé. Uggúa fulicó moijjé, uggúa militeri moijjé, uitará baáte za bazó guli marat accíl, laçí suça loi marat accíl, battór marat accíl. Hañsóttu yó maijjé, duróttu yó maijjé, motamuti tará maijjé, beci maijjé, zeddúr maijjé eri. Tóile Kainsukattú hóbor loiyé, RFA giyano niki nam hoó, e partir mazé uggúa Galmaroiya asé de uá, Galmaroiyattú hóbor loiyé, zibár nam Kainsuka en hoór, Galmaroiya eri Pazatu. Hítattu zettór mazé hóbor loiyé, RFA olaye, hoódde ki, hítara éçe hoóde dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol golaijjé. Fulicor gáthit ke tottor átiyar eribó. Keén hoóde fulicor gáthit ke tottor átiyar eribó. Tóile dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol golaijjé, étolla añára hámla goijjí de. Ó. Tóile ar uggúa Bomuji Win Zou hoódde, íte hoódde, héçe átiyar añára tottor átiyar noóri. Uitará hoilé itará abar mati óiya. Hóde añára héttor átiyar noóri éçe. Tuáñra héttor átiyar asé buli hoi hámla goródde. Híru banaite banaite Mogoré hoçé banar só. Híru banaite banaite Mogoré hoçé banar. Hóraf Mog. Tóile hóde Bomuji Win Zou hoódde íte juab dedde hoçé hóde añára dhoóñr dhoóñr átiyar noóri en hoór. Fóñti Mogor mairot mazé militeri guli no mare. Mogor mairot mazé Mogó duk faiyé de. Mogor marar mazé Mogó duk faiyé de, uggúa 18 maicca fua, ar uggúa 5 bosóijja, 4 bosóijja héttor uggúa fua. Ó 18 maicca fua hoódde hítar maiyó bolke duk faiyé guli marat mazé. Tóile uggúa Mogó moijjé. Mog uggúa moijjé, ar 18 maicca fua hoódde híte ítar ma loiyóre tele duk faiyé, duk faiyé de Mogor marat militeri guli no mare en hoódde, militeri guli no mare, Mogé maijjé de. Tará manúic beci. Tóile híine duk faiyé de éçe, 18 maicca fua zibá asé híbare Aikkafor hospitalot loi aiccé. Asól hotá óilde yián, Aikkafor hospitalot loi aiccé, 18 maicca fua zibá asé híbare. Aikkafor hospitalot aníyore, dabai gorér. Duk faiyé de fua íbare. Ruáingga homor mazé 20 zon, ancto zon moijjé, aró 20 zone dheñra faiyé, Busidongor mazé. Íinore Aikkafor hospital loizaiyóre endila théng háçi át káçi féla foredde ínoré aikká boro hospital loizaiyóre dabai gorá nofoittó. Aikká ziyán boro hospital asé. Busidongor mazé ki hospital asé? Héçe dabai gorédde. Paracetamol edde, B complex, B12, bables, B complex iín maredde. Théng háçi diyóre. Ziyán asé de iíno mori zogói en hoódde. Añáráre te beci duk diyé de Moge na. Añáráre hone duk diyé de? Añára edún duk faidde no. Añáráre borabor military dei failleyó Moge dei no fare. Ar Moge dei faille military dei no fare, dunúwa ezzat de tolla. Iye héçe Mogor átor mazé dabai gorár di. Lekin tarár ibare uggúa fua duk faiyé de Aikkafor hospitalor mazé foóñsai di. Uggúa fua duk faiyé Aikkafor hospitalor mazé foóñsai di. Ar military ye uitará hodún bagi ókkolor mukót mazé juab dedde ya. Military ye ki hoódde? Hóde añára eçe dhoóñr dhoóñr átiyar nóori, dhoóñr dhoóñr átiyar eijje buli thaire tuáñra hámla goródde. Duwá military, uggúa military moijjé, uggúa fulic moijjé. Ítarar gulit mazé. Tóile Mog uggúa moijjé. Tóile 18 bosóijja, 18 maicca fua uggúaye duk faiyé, fua íbar maiyó duk faiyé. Ar uggúa fuaye duk faiyé, 4 bosóijja, 5 bosóijja. Moge hámla gorónor, e komitiye hámla gorónor zoriya. Dhoóñr dhoóñr átiyar eijje de, tolla hámla goijjé de, en hoódde. Añárar gíne de, añárar udda. Ó Allah, Rohingyar hotá ki hoitam? Subhanallah. Allar mazé e sób sis iín dekíyore óile onora, dase ki nam hoó, zará Rohingyare Rohingyaye maror, iínottú baso. Ar nizore nize basao goríbolla tuñí taré marodde. Tuáñttú uggúa background asé, tuáñr fuain sáindor mumikkáre mustakbel hondilla óibo íba tuñí kiyal goró no hoó zani. Honikiyór fuaindóre marodde tuñí, honikiyór bafore marodde, tuáñr background or mazé tuáñr fuain sáin asé de, iínoré zindigi bosór ki hoibó? Honikiye lof faile, faltur fua faltu. Fuainde honikiye hono boiçókor mazé lof faile, hono mikká zudi gile, tor bafe Rohingya koumore en en gorí gorí mara baiye, YouTube channel ot asé, tor bafor abas. Iín nizor fuzzí aindólla, maa bafolla dó, anewalalla dó, hóraf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.